Güzün hem kışın, açan havalar suuk olêrlar, insannar evlerini yısıtmaa deyni elektrika tertiplerini kullanmaa çekederlär. Ama bu özel kurallara görä yapılsın lääzım, söleerlär uzmannar. Elektrika tertiplerin hem rozetkaların halları islää olsun lääzım. Eer bölä diilsä, provodlar erimää var nasıl başlasınnar, neyin beterinä yangın çeketsin var nicä, söleer Gagauziyanın hatalı olaylar bakannıın ofiţeri leytenant Ruslan Mazurenko. При несоблюдении правил пожарной безопасности при эксплуатации электрических приборов. Kurallar kullanılmarsa, hatalı olay var nicä olsun. Yangın başladıynan içer zehirli gazlan dolêr. Bu pek hatalı. İnsan var nicä otalansın, bunalsın, var nicä ölsün dä. Продуктами горения. Да, в самом худшем случае это может привести к летальному исходу. Biz sorduk Gagauziyanın yaşayannarına, dikkat mı onnar elektrika tertiplerini kullanêrlar. Çoyu söledi, ani göz altında tutêrlar elektrika tertiplerin halını hem gecä için onnarı rozetkalarda koşulu brakmêêrlar. Включаем батарею переносную электрическую. Elektrika batareyasını kullanêrız, ama onun yanından ayırılmêêrım. Gecä için sündürerim. Allah korusun, yangın olmasın. Если ночью спит. Конечно, использую и утюг, и Elbetki kullanêrız. Var kompyuter, kondiţioner, ütü, televizor, hepsi var. Savaşêrız hepsini sündürmää, bişeycik koşulu unutmamaa. Конечно, выключаем вовремя. Стараемся выключать вовремя. Savaşêrız hepsini vakıdında sündürmää. Kär koştuysam da mikrovolnovkayı, durêrım yanında, bekleerim, rozetkadan çıkarêrım. Dikkatlı kullanêrız, bakêrız ki hepsi tertiplär iş halında olsunnar. Çok para harcanmasın deyni kamini çok vakıda koşmêêrız, söleer yaşlı karı. Камин нет, или котёл, или камин, потому Ya kotöl, ya kamin. Yok para hem onu, hem dä bunu kullanmaa. Kimär kerä suukta da oturêrız, savaşêrız pek çok kullanmamaa. Pensiyalar pek küçük. Стараемся не пользоваться, потому что, опять говорю, что не позволяет средств. Gagauziyanın hatalı olaylar bakannıın ofiţeri leytenant Ruslan Mazurenko nasaat eder bir rozetkaya birdän çok elektrika tertibini koşmamaa. В одну розетку через удлинитель включают несколько электрических приборов. Bir rozetkada çok elektrika tertibini koşmaa olmaz. Bu beterä hatalı olay olsun var nasıl. К перенагружению электросети, а впоследствии короткому замыканию. Gagauz erin yaşayannarı çizgileerlär, ani uşaklarına önemni kuralları annadêrlar, üürederlär onnarı elektrika tertiplerini dooru kullanmaa. Ну, говорим, что нужно. Söleeriz uşaklara, ani elektrika tertiplerini mutlak sündürmää lääzım. Çizgileeriz, ani dikkatlı olmaa lääzım, ani ellär kuru olsunnar lääzım. Gagauziyanın hatalı olaylar bakannıın ofiţeri leytenant Ruslan Mazurenko çizgiledi, ani uşaklara bu kuralları annatmaa önemni. Bu takım, onun bakışına görä, hatalı olayların sayısı iisiler. Valentina Çoban, Väçeslav Kısa, Aleksandr Glekov, İrina Reznets, GRT Haberlär.